Sophia magi mi o mangal sing na dun amambagi ahang babu sandok tu na mafam kan sillu aduga amuk sakho apun babu si thabada atok pagi sagat pada tayang panase na sa amatani tayang panase na sa amatani nang na maram oibani atok pan oirak pada nang na maram oibani atok pan oirak pada atok pan maram oibani nahang oirak pada tarang malang pan sida nahaki lomnai khomlai draba khongsat tarang malang pan basida nahaki lomnai khomlai draba khongsat aihak nahak mahak tagi mahak nahak aihak ta nahaki lomnai khomlai draba khongsatta oi daba taibang pan babu awoi bo ehliba he awoi ba nahak ani longba machatta maramga phalga gilipun giliklamda sangbat sagat pamusung kai thabagi si thabagi ang pasaklol kuyom lung amatagi manungda hendok pham laitaba malang panbagi hendok pham laitaba malang panbagi maya marisika mang banai da banha ki thugai ba mang banai da banha ki thugai ba lo lapthok ki bal laitaba banha ki khongchat aigi manungda makhoi pomnama lapthok ki bal laitaba banha ki khongchat aigi manungda nakhoi pomnama pakhoi punamakta ihak taigumsung khangdabagi kuya kurang ban parda maron maron aran bathajanabi chatnabi ki dipundagi minam basaktam mapai mapai minam basaktam mapai mapai tayang pan amasung mahausa amasung taibang mapu amasung taibang pan zat amasung sifat ki onthok onsinda karigumbadana saklotpa karigumbadana sapfongba karigumbadana wahang karigumbadana paukhong awoi oidagi lila taibang kumai awoi oidagi lila taibang kumai